Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Ua koj tsaug txog khaub lig, ua koj tsaug uas koj txhim kuv, ris lus txim thiab kev txaj muag, tib txoj kev tuag rau kuv thiab neeg ntiaj teb. Ua koj tsaug uas koj hlub, ua koj tsaug uas koj caw kuv, hloov kuv ua ib tug neeg tshiab, qhia kuv paub tias koj ib leeg thiaj li dawb huv. Tsim nyog hu nkauj qhuas, ua Yexus tus dawb huv, yog kev kawm yog lus chaw vaj, pub kev dim rau ntiaj teb. Tsa suab hu nkauj qhuas, Tswv Yexus leej tub, tus Vajtswv uas yeej txhim peb. Hu nkauj qhuas koj npe, hu nkauj qhuas koj npe. Ua koj tsaug txog khaub lig, ua koj tsaug uas koj txhim kuv, ris lus txim thiab kev txaj muag, tib txoj kev tuag rau kuv thiab neeg ntiaj teb. Ua koj tsaug uas koj hlub, Nyob zoo rau peb ib tsoom ntseeg sawv daws cov uas hlub thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub uas pub rau peb sawv daws txhua leej txhua tus, uas peb tau muaj lub sij hawm tau los sib txhawb dag txhawb zog. Tshwj xeeb hnub no kuv tau npaj Vajtswv txoj lus los rau peb sib cog kawm ua ke hnub no thiab txhawb peb sawv daws lub dag lub zog ua ke nyob rau hnub no los ntawm Vajtswv txoj lus. Es ua Vajtswv tsaug thiab zoo siab txais tos peb sawv daws uas tseem tau pub lub sij hawm xav tuaj kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hauv lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob los yog tuaj mloog Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob no thiab. Es ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Es peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus hnub no uas kuv yuav coj tuaj rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Lukas, es kuv yuav coj Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Lukas uas nyob rau ntawm tshooj 1 nqe 38 qhov ntawd los rau peb sawv daws sib cog saib ua ke, kawm ua ke lossis sib txhawb dag txhawb zog seb nws hais li cas rau peb. Es yog koj npaj koj lub siab thiab koj ho npaj Vajtswv txoj lus no ces los peb sawv daws sib cog saib ua ke, los kuv yuav coj peb los nyeem thiab peb yuav los kawm ua ke ntawm zaj no. Tab sis ua ntej uas peb yuav los sib cog nyeem thiab yuav los kawm no ces kuv coj peb sawv daws es peb thov Vajtswv rau peb sawv daws uas yuav los kawm Vajtswv txoj lus. Peb Leej Txiv Vajtswv Ntuj, tus Tswv Yexus ua koj tsaug rau hnub tshiab hnub no. Koj yog peb tus Vajtswv uas pub rau neej txoj sia rau peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, pub rau peb sawv daws tawm tseem muaj lub sij hawm tau los sib txhawb dag txhawb zog los ntawm koj txoj lus. Es Vajtswv, koj tej lus yog tej zaub mov cawm peb txoj sia. Thov koj pab rau koj tej zaub mov peb yuav noj hnub no, kom hnub no peb tau txais koj tej zaub mov lawm, yuav pab tau peb muaj txoj sia tiv dhawv mus ib txhis, thiab muaj lub dag lub zog ntawm txoj kev ua neej. Es thov Vaj Ntsuj Plig qhib peb lub siab to taub thiab pab rau koj txoj lus hnub no uas peb yuav kawm. Es tus Tswv muab koj txoj lus hnub no thiab peb sawv daws tso rau ntawm koj xwb es me yos vam khom koj. Thov koj rhuav tshem dab ntxwg nyoog tes hauj lwm kom txav deb ntawm peb sawv daws yuav kawm koj txoj lus, thiab pub peb muaj txoj kev kaj siab muaj lub siab tus yuav kawm koj txoj lus hnub no. Tsis hais me yos tus uas coj peb kawm lossis peb txhua tus uas tau los hnov koj txoj lus hnub no. Es peb ua koj tsaug, peb sawv daws koom siab taij thiab thov ntawm Tswv Yexus koj lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Mas Vajtswv txoj lus uas kuv yuav coj los rau peb sib cog kawm ua ke nyob rau hnub no, es kuv yuav coj peb los nyeem me ntsis nyob rau ntawm phau ntawv Lukas tshooj 1 nqe 38 qhov ntawd. Es kuv coj peb los kawm ib nqe me me aiv rau peb ua kev nkag siab txhawb peb lub dag lub zog, seb Vajtswv txoj lus nqe no Vajtswv tab tom hais dab tsi rau peb, los yog qhia li cas rau peb, es kom peb muaj txoj kev kaj siab, peb muaj txoj kev zoo siab, muaj lub siab tus, muaj lub dag lub zog uas peb yuav ua peb lub neej los yav tom ntej. Peb tsoom sawv daws peb ua neeg nyob peb muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj teeb meem ntau yam ntau tsav, ces peb yeej cheem tsum txoj kev txhawb dag txhawb zog, tsis hais txhawb dag txhawb zog los ntawm yus tej phooj tej ywg lossis txhawb dag txhawb zog los ntawm Vajtswv txoj lus, los yog tau ib qho lus teb los pab rau yus qhov teeb meem kev nyuaj siab ntawd kom raug daws mus los yog kom yus ho kaj siab mus, los yog kom zoo li txoj kev uas ho tho rau yus ho paub mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd kuv yuav coj peb los kawm Vajtswv txoj lus ntawm zaj no ua ke. Ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Lukas tshooj 1 nqe 38 uas hais no hais tias, Maivliag hais tias, Kuv yog Vajtswv tus ntxhais qhev, thov kom muaj raws li koj hais ko rau kuv. Ces tus tim tswv ntawd txawm ncaim Maivliag mus lawm. Mas Vajtswv txoj lus hnub no kuv yuav coj peb kawm hais txog Maivliag uas yog tus Tswv Yexus niam, uas tus Tswv Yexus tau los yug ntawm sab cev nqaij daim tawv no, uas yog Vajtswv ib tug ntxhais uas Vajtswv tab tom siv nws rau ib teg hauj lwm uas tseem ceeb kawg nkaus li. Yog peb nyeem saum toj los mas peb yuav paub tias zaj no yog hais txog yam dab tsi. Tab sis kuv yuav tsis tham saum toj los uas Vajtswv hais li cas rau Maivliag, tab sis kuv yuav txhawb peb lub dag lub zog me ntsis txog ntawm Maivliag lub neej. Es ntawm zaj no muaj peb yam uas kuv yuav coj peb los kawm ua ke. Yam ib uas qhia rau peb paub hais tias peb yog Vajtswv li lawm, zoo ib yam li Maivliag uas Maivliag yog Vajtswv li uas yog Vajtswv ntxhais. Tsis tas li ntawd xwb, yog peb saib Maivliag lub neej kuj yog ib lub neej uas zoo thiab dawb huv thiab ncaj ncees muaj txoj kev ntseeg. Yog peb saib Maivliag kev hais lus mas Maivliag yuav hais lus yam uas muaj kev ntseeg thiab cia siab tso siab rau Vajtswv hais tias tseeb tseeb li ntag, tiag tiag li, yeej tsis xoom xaim li. Yog peb mloog Maim Liag kev hais lus thiab yog peb nyeem Vajtswv txoj lus uas Maim Liag tau nrog Vajtswv tham mas yeej zoo li ntawd. Yog li peb thiaj pom hais tias Vajtswv txaus siab rau Maim Liag txoj kev ntseeg thiab Maim Liag lub neej kawg li. Mas yam uas Maim Liag ua no yog ib teg dej num uas Vajtswv siv tau Maim Liag rau ib teg dej num uas tseem ceeb thiab loj kawg li. Qhov ntawd yog Vajtswv siv Maim Liag rau Vajtswv tes hauj lwm uas yog Vajtswv xa tus Cawmseej los rau hauv Maim Liag uas Maim Liag yug tus Cawmseej uas yog tus Tswv Yexus. Yog li ntawd qhov no thiaj li qhia rau peb los yog txhawb peb ua dag lub zog hais tias hnub no koj thiab kuv peb sawv daws yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav tau ua Vajtswv tes hauj lwm zoo ib yam li Maim Liag uas yog Vajtswv li, thiab nws muaj kev ntseeg thiab ua Vajtswv tes hauj lwm raws li Vajtswv lub siab nyiam thiab Vajtswv npaj rau nws. Rau qhov Vajtswv txoj lus yeej hais rau peb cov uas los ntseeg peb tus Tswv Yexus uas nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Yauhas tshooj 1 nqe 12 hais tias, thaum nej tau hnov txoj xov zoo ntawd thiab nej txais yuav lawm, Vajtswv kuj pub nej muaj feem ua Vajtswv li me nyuam lawm. Yog li ntawd koj thiab kuv peb yog Vajtswv li me nyuam lawm, peb yog Vajtswv cov tub cov ntxhais. Yog li ntawd peb yuav tau ua Vajtswv tes hauj lwm li Vajtswv npaj tseg rau peb uas nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Efexus tshooj 2 nqe 10 qhov ntawd, uas Vajtswv yeej npaj ib teg hauj lwm rau peb uas yog Vajtswv cov tub cov ntxhais, Vajtswv cov me nyuam ua. Es tej hauj lwm no yog tej hauj lwm uas cheem tsum kawg uas peb sawv daws yuav tau ua tej hauj lwm no. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Malakaus tshooj 10 nqe 29 txog 30 yuav qhia rau peb paub li no hais tias, Yexus hais rau lawv hais tias, Yog tiag, tiam sis kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus uas tso vaj tsev, tso kwv tij, tso nkauj muam, tso niam, tso txiv, tso me nyuam thiab tso liaj teb tseg vim nws nrog kuv mus thiab qhia txoj moo zoo, tiam no nws yuav tau 100 npaug ntxiv xws li vaj tsev, kwv tij, nkauj muam, niam thiab txiv, me nyuam, liaj teb, thiab nws yuav raug kev tsim txom. Tiam tom ntej nws yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus qhov no tau qhia rau peb paub hais tias yog peb ua Vajtswv tes hauj lwm peb yuav tau txais yam dab tsi? Peb yuav tau txais lus teb, peb yuav tau txais koob hmoov ntev ntev mus ib txhis uas yog txoj sia tom ntej. Tsis hais lus teb txoj sia tom ntej xwb, lus teb hauv peb lub neej uas peb niaj hnub ua neej los ib yam nkaus li ntawd thiab. Peb yeej cheem tsum ib yam rau Vajtswv yuav pab peb yuav teb peb thiab. Thiab yog peb saib ntawm phau ntawv Filipis tshooj 4 nqe 6 txog nqe 7 qhov ntawd thiab, uas kuj hais li no hais tias, Nej tsis txhob nyuaj siab rau ib yam dab tsi hlo li. Thaum nej thov Vajtswv, nej cia li qhia txhua yam uas nej xav yuav rau Vajtswv, thiab thaum nej thov, nej yuav tsum nco ntsoov ua Vajtswv tsaug. Yeej tsis muaj leej twg yuav paub qhov uas Vajtswv ua rau nej muaj kev kaj siab thiab qhov uas nej nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia thiab tej uas nej xav huv tib si. Yog li ntawd qhia rau peb paub tias peb yuav tau muaj kev txhim kho peb tus kheej thiab peb yuav tau thov Vajtswv, vim peb muaj kev cheem tsum rau tej hauj lwm uas peb yuav ua thiab rau peb lub neej txoj kev kaj siab mus rau yav tom ntej thiab. Es peb yuav tau thov Vajtswv, tau sib koom siab koom tes ua Vajtswv tes hauj lwm, sib pab es Vajtswv yog tus uas yuav ua tej no pub rau koj thiab rau kuv peb sawv daws. Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 15 qhov ntawd, Vajtswv txoj lus qhov ntawd yeej tau hais li no tias, Yog nej tuav rawv kuv tej lus thiab ua raws nraim li ntawd lawm, nej xav tau dab tsi nej cia li thov mas kuv yuav muab yam ntawd rau nej. Yog li ntawd yog peb koom siab ua Vajtswv tes hauj lwm, peb sib pab sib txhawb lawm, Vajtswv yuav pab rau peb, yuav coj peb, yuav teb peb kom tej hauj lwm peb ua ntawd yuav tawg paj txi txiv. Vajtswv txoj lus tau hais ntxiv ntawm phau ntawv Mathais thiab uas ntawm tshooj 18 nqe 19 txog 20 qhov ntawd, hais tias kom peb yuav tsum tau muaj ib lub siab los yog koom ib lub siab ua ke thov Vajtswv thiab ua Vajtswv tes hauj lwm ua ke, thiab muab tej uas peb muaj los sib pab ua Vajtswv tes hauj lwm, thiab pe hawm Vajtswv. Es txhua yam uas peb ua no, Vajtswv yuav foom koob hmoov thiab Vajtswv yuav teb peb tej lus thov. Thiab yog peb saib ntxiv ntawm phau ntawv Loos tshooj 11 nqe 6 qhov ntawd thiab, Vajtswv xaiv neeg tsis yog raws li lawv tes hauj lwm, tiam sis Vajtswv hlub lawv xwb. Yog Vajtswv xaiv neeg raws li lawv tes hauj lwm, ces Vajtswv txoj kev hlub tsis yog txoj kev hlub tiag. Thiab yog peb saib ntawm phau ntawv Malakaus tshooj 11 nqe 22 thiab uas qhia rau peb paub hais tias peb yuav tsum muaj kev ntseeg hauv Vajtswv. Thiab Vajtswv txoj lus tau hais tau phau ntawv Tshwm Sim hais tias Vajtswv twb yuav los thiab nws yuav nqa tej nqi zog ntawd los rau txhua tus uas yog Vajtswv cov me nyuam uas yog cov uas ua Vajtswv tes hauj lwm. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws peb ua Vajtswv hauj lwm peb yeej xav tau khoom plig ntawm Vajtswv, xav tau kev zoo siab ntawm Vajtswv, xav tau koob hmoov ntawm Vajtswv. Yog li ntawd peb thiaj li ua Vajtswv tes hauj lwm. Yog peb saib peb kev ua neej nyob ntiaj teb no, peb ua tau ib yam dab tsi zoo es luag tej qhuas mas peb zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd Vajtswv qhuas peb yuav ua cas zoo siab. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws koj puas ntshaw thiab? Kuv ntseeg hais tias koj thiab kuv peb sawv daws yeej ntshaw kawg nkaus li. Peb yeej ntshaw kawg li. Yog peb saib ib qho uas peb tib neeg muaj muaj teeb meem nyob rau hauv peb lub neej, tsis hais kev sib tawm tsam, kev sib ntaus sib tua, ib txhia yog los ntawm qhov uas ntshaw meej mom, ntshaw suab npe, ntshaw lo lus qhuas xwb. Es yog li ntawd, kuv ntseeg hais tias peb yeej ntshaw Vajtswv tej khoom plig kawg li, uas Vajtswv yuav muab rau peb kawg li. Yog hais tias peb ntshaw, peb yuav tau ua li cas? Yog peb ntshaw, peb yuav tau tswj peb lub siab, tswj peb tus kheej los mus ua Vajtswv tes hauj lwm. Es peb Vajtswv Leej Txiv thiaj li yuav muab rau peb uas yog nws cov tub thiab cov ntxhais. Peb tsoom sawv daws, txawm yog Vajtswv yuav muab thiab tsis muab rau peb los qhov ntawd yog Vajtswv txoj kev hlub txoj kev ncaj ncees rau peb thiab rau Vajtswv tej lus cog tseg. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yeej tsim nyog kawg nkaus uas peb yuav tsum ua Vajtswv tes hauj lwm. Yog hais tias peb paub Vajtswv yog tus uas zoo npaum li cas rau peb lub neej, peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, tsuas yog Vajtswv xwb thiaj li yog tus uas yuav hlub peb tiag, yuav pab peb tiag. Yog peb xav txog Vajtswv txoj kev hlub mas muaj ntau heev suav tsis tag tsis thoob li. Es peb puas tau paub hais tias Vajtswv muaj txoj kev hlub loj thiab ntau npaum li ntawd rau peb thiab? Es yog peb paub Vajtswv tsim nyog kawg nkaus uas peb los txais yuav Vajtswv txoj kev cawm dim ntawm Vajtswv tus Tub Tswv Yexus lawm, peb yuav ua Vajtswv tes hauj lwm rau Vajtswv. Peb ib leeg yuav hlub ib leeg, ib leeg yuav txhawb ib leeg thiab ib leeg yuav pab ib leeg, sib koom siab koom tes ua Vajtswv tes hauj lwm kom nws yuav loj hlob nthuav dav mus rau lawm yav tom ntej. Es cia lub neej txoj hau kev rau Vajtswv ua tus coj thov Vajtswv, es peb thiaj yuav tau txais txoj kev muaj yeej los ntawm tej uas peb ua ntawd thiab. Peb thiaj yuav sib hlub sib pab sib koom tau, es Vajtswv yuav nyob nruab nrab hauv peb thiab yuav txhawb peb, yuav pab rau peb, kom tej uas peb ua ntawd tiav mus tau zoo. Es qhov uas peb yog Vajtswv li tub li ntxhais, peb yuav tau ua Vajtswv li hauj lwm, vim hais tias koj thiab kuv peb yog Vajtswv li lawm. Es hnub no yog koj yog Vajtswv li tiag, kuv yog Vajtswv li tiag, peb yuav tau ua Vajtswv li hauj lwm, kom Vajtswv tes hauj lwm thiaj li yuav pab yuav cawm tau lwm leej lwm tus yog los ntawm koj. Ib yam li Maiv Liag tus kheej, Vajtswv tes hauj lwm uas los ntawm Maiv Liag pab thiab cawm tau peb tib neeg ntiaj teb coob leej ntau tus, yog qhov uas tus Tswv Yexus los yug ntawm Maiv Liag. Es txawm yog Tswv Yexus tsis tau los yug ntawm koj thiab kuv peb, los peb yog Vajtswv li ntxhais li tub, ib yam li Maiv Liag thiab. Es Vajtswv yuav siv peb rau Vajtswv tes hauj lwm nthuav dav thiab yuav cawm tau lwm leej lwm tus nyob hauv lub ntiaj teb no. Tshuav coob leej ntau tus tsis tau txais txoj kev cawm dim. Vajtswv tes hauj lwm muaj ntau rau peb sawv daws yuav ua. Yog peb yuav los tham Vajtswv tes hauj lwm mas yuav tham ntev thiab yuav tham ntau. Es tsuas yog muab coj los qhia peb los yog taws kev rau peb paub hais tias Vajtswv tes hauj lwm tseem tshuav ntau rau peb uas yuav ua xwb. Es hnub no yog peb yog Vajtswv li lawm no ces peb yuav tau los sib koom siab koom tes ua Vajtswv tes hauj lwm. Qhov no yog yam ib uas qhia rau peb paub ntawm lub ntsiab lus ib, uas qhia rau peb hais tias qhov uas peb ua Vajtswv li hauj lwm ntawd vim yog peb yog Vajtswv li, es peb thiaj ua, los yog peb thiaj yuav tsum ua. Peb los saib txuas ntxiv rau yam ob uas hais tias qhov uas peb ua Vajtswv li hauj lwm ntawd yog lus hais ntawm Vajtswv, los yog kham xaj ntawm Vajtswv. Thiab yam peb uas peb yuav los kawm txuas ntxiv yog hais txog hais tias peb cheem tsum txais Vajtswv li koob hmoov ntawm peb kev ua Vajtswv li hauj lwm thiab, los yog ntawm peb kev ua neej thiab. Tab sis lub sij hawm tau tag lawm thiab ces kuv coj peb los kawm ib lub ntsiab lus tso tseg li no xwb. Nws kuj yog ib qho lus luv xwb thiab los yog ib zaj uas lus luv ntawm peb lub ntsiab lus los txhawb peb ua dag lub zog xwb, tab sis mas kuj tham tau ib nyuag ntev zog ces lub sij hawm kuj tag lawm thiab. Es lub sij hawm ces peb mam los qab los kawm txuas ntxiv rau ob yam no. Yog koj muaj sij hawm los koj rov qab los nrog kuv kawm txuas ntxiv. Es thaum kawg no ces thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg sawv daws kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Es kuv coj peb sawv daws los koom siab es peb thov Vajtswv rau Vajtswv txoj lus yam peb tau kawm no, thiab peb sawv daws es peb koom siab ua ke. Txiv Vajtswv ntuj, ua koj tsaug rau koj txoj lus hnub no uas peb tau kawm me ntsis dhau los. Es ntawm ib lub ntsiab lus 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 qhov no, thov koj yog tus yuav pab rau koj txoj lus no, kom qhov tseeb uas yog los ntawm koj tawg paj txi txiv hauv peb lub neej, yuav pab tau peb lub neej ua koj tej dej num. Vim peb sawv daws yog koj li me nyuam, es kom peb paub meej tias Vajtswv peb yog koj li, peb yuav tau ua koj tej dej num. Ib yam li Maiv Liag paub hais tias nws yog koj ib tug ntxhais, es nws tau hais rau koj tias kom muaj raws li koj hais rau nws lub neej. Yog li ntawd kom peb txhua tus yuav hais ib yam li Maiv Liag hais ntawd rau Vajtswv koj thiab, es koj tej dej num yuav tshwm sim rau hauv peb lub neej, kom yuav tawg paj txi txiv rau hauv peb txhua tus uas yog koj cov me nyuam lub neej ib yam nkaus li ntawd thiab Vajtswv. Es ua koj tsaug muab koj txoj lus hnub no peb kawm thiab peb sawv daws tso rau ntawm koj xwb, es thov koj foom koob hmoov ntawm Tswv Yexus lub npe, peb koom siab thov, Amees. Ua Vajtswv, kuv tsis xav plam koj mus ua ntxwg nyoog qhev, tsis xav plam koj mus nyob ntxwg nyoog tsev. Hauv ntuj tag luaj tawm kuv, kuv nkig nkuas tsis muaj chaw nkaum, tsis muaj ib pab dej haus cawv txoj sia. Sim neej no kuv yuav tuav koj tes, ntseeg koj mus kuv yuav tsis thim, yuav nrog koj mus nyob saum ntuj ceeb tsheej. Ntawm qhov chaw uas nyob kaj siab lug, hnov tso txim koj ob phau, hauv tus dej cawv siab yug kuv txoj sia. Ua Vajtswv, kuv tsis xav plam ntawm koj mus rau ntxwg nyoog, kuv tsuas ntshaw koj tau los nrog koj nyob. Saum ceeb tsheej ci ntsa iab, yog lub tsev nyob mus ib txhis, kuv thiaj tau txoj sia nyob mus ib sim. Sim neej no kuv yuav tuav koj tes, ntseeg koj mus kuv yuav tsis thim, yuav nrog koj mus nyob saum ntuj ceeb tsheej. Ntawm qhov chaw uas nyob kaj siab lug, hnov tso txim koj ob phau, hauv tus dej cawv siab tshaj koj, txoj hmoo zoo ntawm lub suab nkaus. Koj lawm thiaj yuav paub txoj kev cawm dim. Sim neej no kuv yuav tuav koj tes, ntseeg koj mus kuv yuav tsis thim, yuav nrog koj mus nyob saum ntuj ceeb tsheej. Ntawm qhov chaw uas nyob kaj siab lug, noj tso txij koj ob phau, hauv tus dej cawm siab yug kuv txoj sia. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradioFVBC@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradioFVBC.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.